No cześć, jestem Mac. A ja Jason. Nie, ty jesteś PC. Że ja? Co to PC? Wiesz, coś z wieżą przycisków i innych. A, Cześć, jestem co diabła? to jest wieża kluczy. Naprawdę, co my tutaj robimy? Dlaczego on tu jest? Cześć, jestem Mac. Jestem zdezorientowany. Ech. Cześć, jestem Mac. Wow, wszystko wygląda jak prawdziwe. Cześć, jestem Mac. It's peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Where you at? Where you at? Where you at? Where you at? Cześć, jestem Mac. Ech, to się wytnie. Hehehe. Nienawidzę mojego życia. Czekaj, to jest to! To jest PC! To? O, teraz to ma sens. Cześć, jestem Mac. A ja Jason. Patrzę to, podaję się. Z drugiej strony Mac jest PC, tam wypowiedź nie ma sensu, idę stąd. Kliknij, ser.